Poila no lamsa wo aini YouTube channel nai tongnai joto takhu bongso sara rao no. Tini ni khupor deing yo krung tong ni baoh ye joto nai tongnai takhu bongso sara rao no khakchangma yaphaih ou. Akhe bo khupor deing yo krung tong ye sini baoh ye joto no khakchang ye aini YouTube channel wo tre krung ni baoh ye joto no khakchang ha. Phai di chung tini nai tini khupor. Pakistan no taoh wo Taliban rao bai pho kaulai phi ou. Akhe tre aro ni Pakistan ni blung brouh TTP rao pho bai pho aro Pakistan ni jongil rao kaulai ma tong ou. Abo ni zaga wo taoh wo Pakistan wo ata brao ni chámungma aro wo maithao ya ong ye pho gbangma ma chaya ma nung ya khe ong tong ou. Akhe taoh wo aro Pakistan ni Prime Minister, akhe Pakistan ni jongil houhgra, brao pho taoh wo Pakistan ni rangkho poicha kroi ni man baoh ong tongmo ni baoh bandra wo bini zaga wo thanng ye rangkho poicha saing ni baoh ye thanng ye ma tong ou. Abo ni baoh ye Pakistan Sri Lanka dei ongma ni jora dei kheno souhphai ye tong ou. Aro ni rangkho poicha taoh wo bari khe, rangkho poicha ni dam taoh wo bari khe tola wo kraikhlai ye tong ou. Ong mi aro Pakistan ni lugo rao bari khe kosto onglai ye tong ou. Taoh wo Pakistan wo moida seha ni dam saisa tre 400 khe cholai ye tong ou. Abo ni baoh ye Pakistan bari khe rangkho poicha wo tola klái tong ye, tongmo ni bsing yo klái ye tong ou. Akhe Pakistan ni bsing yo taoh wo aro ni TTP, akhe tre Taliban rao bai kau yagmo ni bsing yo pho bari khokchoima khe klái ye tong ou. Abo ni baoh ye aro ni Pakistan ni PM phathar haphaih ye thanng ye rangkho poicha nangkhruhma nai ni baoh ye thanng ye ma tong ou. Akhe aro ni jongil houhgra bung pho phathar haphaih yo thanng ye rangkho poicha bini haphaih ni zaga wo nai ni thanng ye ma tong ou.